Krim kont touris i enn parmi bann pli gran difikilte ki lendistri tourizm pe fer fas avek. Se Minis Tourizm, Didier Doglé, ki'n dir sa pandan en rankont ant gouvernman ek sekter tourizm. Bi sa rankont se pour rod fason pour esey redwir bann tel kalite krim. Konpare avek 2017, sa lannen lapolis in rekord en logmantasyon 41% dan lakantite krim kont touris. Sa i enkli vol e osi vyolans. Se pour sa rezon ki pour sa enn rankont ant gouvernman ek sekter tourizm, lapolis ti fer en prezantasyon lo lakantite krim kont touris ki zot in rekorde depi Zanvye ziska Septanm sa lannen. Minis Doglé i dir ki sa i en bon linisyativ, me zot pli enterese konnen kwa ki pe ganny fer pour adres sa bann sitiasyon. 182 ka ki'n ganny raporte ek lapolis kot touris in ganny vole, either dan lotel ouswa lo lans, ouswa zot loto in ganny kase, in ganny vole. Sa ki nou enterese avek se konbyen sa bann ka ki'n ganny raporte ki lapolis in kapab atrap sa dimoun ki'n vole, ouswa kwa ki zot in fer. Akoz i pa zis enportan pour konnen konbyen ka ki'n arive, me i pli enportan pour nou konnen konbyen sa bann ka ki vreman nou'n kapab adrese. Osi prezan pour sa rankont ti Vis Prezidan Vincent Meriton ek Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque. Sef Sirentandan Lapolis, Sean Jacqueline, i dir ki zot fer bokou pour esey rezoud bann krim ki relye avek lendistri tourizm. CIDs, forensic laboratories will attend all scenes of crime. They will open up the cases, they will interview the complainants, they'll interview the witnesses, gather what evidence they can on scene, whether it's fingerprints or other forensic evidence, attempt to identify the culprits, and if they can identify someone, they will obviously arrest the culprit with a view of bringing him before the court with sufficient evidence to ensure that he is tried and prosecuted accordingly. Avek lakantite krim kont touris ki pe kontinyelman ogmante, sa i annan en lenpak negativ lo zimaz Sesel, ki an rezilta i double louvraz STB. Pour ganny touris pour vin Sesel, touris i pa zis vin Sesel, i annan en kantite marketing, en kantite zefor ki ganny fer par deryer, par STB avek lezot partners, bann airlines, etcetera, pour anmenn sa bann touris isi. Sa i bann positive marketing ki nou apele. Me ler ou annan en ensidan krim ki arive avek en touris, sa i vin negative publicity ki, parey nou dir an Angle, i undo, i afekte travay ki STB in fer pour anmenn touris. E STB bezwen depans larzan pour li aprezan manage sa sitiasyon. Parmi bann pwen ki ti leve pandan sa rankont, i en mank prezans lapolis. Parler nou lapolis pa ase vizilan. Mwan, mon ti a kontan tourn en pe lepase kot lapolis ti walk the beat. Marse, fer dimoun war ou prezans, ou pa kapab asiz dan en stasyon lapolis. Annou walk the beat, ale tigit, bato i koste lo lasose, lapolis prezan, i devret la, akoz parler ou war en pe mouvman ki pa byen. Alor, devret annan lapolis war en pe partou, partou. Lo son kote, Sef Sirentandan Jacqueline in dir ki zot pou pran an konsiderasyon bann pwen ki'n ganny leve pour ede redwir lakantite krim kont touris. En dizenn fermye lo Praslin i ganny sans met zot konsern devan Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, letan i ti vizit serten laferm lo sa zil resaman. Lobzektif sa seri vizit i pour idantifye fason e ganny lopinyon fermye pour kontribye dan lenplimantasyon en plan konpreansiv pour lagrikiltir. Bann fermye pe ganny ankouraze pour pran en loan avek Fon Devlopman Lagrikiltir kot Labank Devlopman pour amelyor lenfrastriktir lo zot laferm. Lagrikiltir i enn bann aktivite prensipal lo Praslin. Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Charles Bastienne, ti pran portfolyo sa minister an Avril sa lannen e deza in konmans ekout konsern serten fermye e resaman i ti al lo teren lo sa zil pour vwar vre sitiasyon. E ansanm avek son delegasyon, zot ti konmans zot vizit lo bann laferm Baie Sainte Anne. La, apre aprouvasyon nou plan konpreansiv, la mon krwar i enportan pour mon bouze, vwar ki mannyer larealite i ete la lo teren, sirtou Praslin, enn dan bann landrwa kot i annan plis prodiksyon agrikol. Answit, Minis ti vin vizit laferm Grand Anse, ki lamazorite i baze Amitie. Nou zwenn sa delegasyon kot laferm Msye Neville Ali. Msye Ali ti fer resorti avek Minis Bastienne serten defi, parey i ti pe dir napa ase marse pour vann son prodwi. Minis Bastienne, dan son enteraksyon, ti pe osi ankouraz bann fermye pour plant anba shed house pour ogmant kalite e kantite prodiksyon. Connery Joubert i en zenn fermye ki pe kiltiv mai, leti, zepis, papay parmi lezot. Mon pa'n war li konmsi i bon, mannyer nou pe ale la, zis plante epi gate, pa vann. Be la mon war minis in vini, dir nou i annan en nouvo board, bann zafer marketing, mon ti a swete ki marse byen menm. Minis in vini diskite ek mwan zafer progranm pour ed nou fermye, kapab ranbours nou, fer nou leve. E mon krwar i en bon linisyativ. E mon remersye li bokou. E mon war li ase bon pour le moman, kapab travay lo la. OK. Minis pe propoze, par egzanp, ki bann fermye pour zot kapab ganny en pti pe plis, pour zot kapab prodwi plis, ki vann sid, ki vann nor, pour zot plant anba bann shade house. Ki ou panse lo la ou? E shade house i pou bon, vi ki en nouvo teknolozi pour nou, mon pa'n zanmen travay anba li, mon ti aksepte ki i a bon. Sa i ava ed nou bokou fermye. Minis Bastienne i dir ki in konstate ki lo Praslin i annan bokou loportinite, me toudmenm i ti dir ki bann fermye pa pe prodwi parey i ti a swete pour plizyer rezon. Nou fermye i anvi fer keksoz, e mwan mon'n vini ozordi pour mon kapab donn zot sa lankourazman. Enn, pour zot petet sanz en pe fason fer keksoz. Nou, nou'n dir pour dir nou pe met latansyon pour ki nou bann fermye kapab prodwi, ki swa vann nor oubyen vann sid. Laplipar landrwa kot mon'n pase ozordi napa neseserman shade house, zot pe prodwi dan open field. Nou, nou pe al fer mannyer nou pou al akseler loan pour sa bann fermye. Disi lafen di mwan, pli tar premye semenn Novanm, fodre sa bann loan ki nou, nou pe travay lo la, la in fini ganny aprouve, ganny disburse avek sa bann fermye, pour zot kapab konmans ganny konstriksyon zot bann shade houses ki zot anvi monte. Sa loan ki Minis Bastienne in ankouraz bann fermye pour pran pour devlopman lenfrastriktir zot laferm, i pou sorti dan Fon Devlopman Lagrikiltir atraver Labank Devlopman, avek en to lentere 2.5% ki zot kapab repeye dan en lespas 5 an avek 3 mwan peryod gras. Problenm marketing e kote bann fermye pou vann zot prodwi lo Praslin i osi en gro defi. I pa akseptab ki ozordi nou fermye pe prodwi melon, bon kalite melon, bon kalite tomat, i annan i dir ou zot pe antere an se moman letan, i annan i dir ou i gate, mwan pour mwan i vreman sagrinan. Kan Mahé, nou pe vwar tomat pe vann 50, 60 roupi en kilo, kot nou kapab fer fasilite pour nou kapab anmenn sa bann tomat Mahé pour nou bann dimoun gannyen. Melon, serten landrwa kot mon'n pase, bann melon, melon do, apre annan melon Frans, pe gate dan pye. Ou vwar ki manke se en sistenm organizasyon. E mon krwar pour dir mannyer nou'n vin avek sa plan konpreansiv pour nou kree sa framework, mon pa krwar ki bann legim parey, bann fri ek legim parey pou pouri ankor parey mon pe vwar, mon pe konstate Praslin ozordi. En zonm i mor granmaten apre ki in ganny tape avek en loto lo Lari De Palm vizavi Double Click anvil. Najib Renaud, 26 an, ti reste Anse aux Pins. Lapolis pe fer en lanket dan sa aksidan fatal. Federasyon Linyon Travayer ki osi reprezant bann travayer lotel in dir ki'n ler pour gouvernman regilariz tipping avek service charge. Tips i bann pti larzan ki kliyan i kite pour bann travayer e service charge i larzan ki en lotel i retenir an ka i annan kouver ki kase aksidantelman. Federasyon Linyon Travayer in osi dir ki serten lotel pa pe donn gratite bann travayer konman en mwayen pinisyon, me gouvernman in rezet lapel pour entervenir. Sheila Barra i enn ki sanse. In travay restoran La Perle Noire Beau Vallon pour plis ki 8 an, kot bann travayer, pa management lotel, ki partaz bann tips ki bann kliyan ki'n vin dinen i kite. Normalman, nou tips, nou anmase toulezour. Mon mark lo nou papye. Apre, mon dir nou boss konbyen nou'n fer tou lannwit. Apre, nou divide it par kantite staff nou annan. La Perle Noire pa aplik service charge otomatikman, alors management pa konnen konbyen kliyan in kite. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki dan serten letablisman, keksoz i diferan, kot menm travayer pe ganny vole. OK. I pa kler konbyen service charge en travayer i entitled par zour ki in travay. Me selman, letan i annan dediksyon pour fer, ou vwar pour dir, apre 2 zour ki en travayer in ganny sick leave, tou son service charge in ganny koupe. E napa en bon leksplikasyon, en leksplikasyon rezonnab ki ganny donnen akoz ki sa in arive. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, in dir ki gouvernman i rekonnet ki annan labi e pe ankouraz dyalog ant bann linyon e bann lotel kot zot ava ariv lo en lagreman. Service charge avek tips are incidentals. I pa form part and parcel of your saler tou le mwan, kot ou dir ki ou bezwen ganny peye sa tou le mwan. So, i incidental, baze lo kantite kliyan ki sa lotel i gannyen. Be pour al gouvernman al micromanage met en regilasyon formel lo lafason sa ki ganny aplike, mon pa krwar sa i neseser, mon pa krwar sa i pou popiler parmi kominote biznes. Lo sa kestyon lo si i byen pour bann lotel retenir service charge, Msye Baker i siport bann travayer. Pa toultan ki sa travayer ki pe travay ki annan breakage dan son letan ki li lo servis. Me par kont, nou pa konn sa lot letan, sa lot tim ki pe travay. So, mon krwar la, sa ki nou met lanfaz lo bann anplwayer ki nou dir zot, fer sir ki zot annan en sistenm bokou pli transparan, ki en fason ki sa bann staff i ava pli okouran ki mannyer sa metod i ganny servi pour deduct service charge. Kanta Sheila, i kontan fason ki tips i ganny partaze antre bann travayer ki an mwayenn i ariv 3000 roupi par mwan. En legzibisyon lar anba tenm Mouvman Lavi in ouver kot galeri Arterial Network Seychelles, Eden Plaza. Sa i travay de zenn artis ki ansenny kot Lenstiti Lar ek Design, SIAD. Travay Daniel Dodin, en zenn 32 an, i montre en pe problenm sosyal e bann karakter ki rankontre dan lavi. Son travay i montre sa ki pase Sesel e osi dan Lenn kot in etidye. Daniel in servi akrilik pour fer son bann tablo. In pran li en mwan edmi pour fer son bann travay. Epi mon travay i annan keksoz ki pe pase dan lezot pei, en pe parey ki annan pour fer avek deplasman bann refizye, e menm apre i annan lenfliyans dan Lenn, kot mon'n viv laba pour 5 an, kot mon montre en pe sa, mon leksperyans, e bann konfizyon ki mon'n pas atraver, e mon'n pran sa bann eleman, mon'n met li dan mon travay. E se sa ki mon reprezant en pe. Mon servi en pe bann kouler ki fonse konmsi, e apre mon servi abstraksyon dan mon background sirtou. Apre i annan bann motif ki mon mete ki reprezant en pe konzesyon ki fer fas avek toulezour ler mon ti dan Lenn. Zoe Chong Seng, en zenn aze 31 an, in ganny enspire par bann dimoun dan son lantouraz. I dir ki depi milye sa lannen, in konmans penn son 20 tablo. Zoe in servi plis lapentir delwil pour fer son bann travay. Sa bann travay i en pti pe lo bann keksoz ki form par dan mon lavi toulezour, bann zenes, bann dimoun ki mon war dan mon traze, ler mon sorti se mwan ziska kot travay, monte, desann. E sirtou i annan en group travay ki lo bann zenn, lo lazenes, bann portre bann zenn dimoun, sirtou mon bann etidyan. Bann zanmi e fanmir Zoe ek Daniel ti'n rasanble pour vin regard travay ki zot in fer. Sa ti pandan louvertir ofisyel sa legzibisyon yer swar. Daniel ek Zoe i travay ansanm kot SIAD depi 5 an. E zot dir ki se Msye Martin Kennedy, tyermenn sa galeri, ki ti aproz zot pour mont sa legzibisyon ansanm. Zoe i dir ki travay Daniel i konplemant sa ki pour li. I annan serten keksoz dan son travay ki i al byen avek pour mwan. Konmsi nou get serten topik en pti pe parey, swa nou annan bann fason panse ki en pti pe parey. Kantmenm sa travay li menm i diferan kanmarad. Sarah Thiriet ek Versange Louise, respektivman, in byen apresye travay sa de artis. Chez les deux, on sent les Seychelles, mais pas comme d'habitude. Chez Zoé, à cause de la moiteur de l'air, on l'aperçoit. Le ciel, il n'est pas bleu, et la mer, elle n'est pas bleue. C'est plus compliqué que ça. Et chez Daniel Dodin, je trouve qu'il a fait des personnages. Finalement, les îles, ça devient les gens. Voilà, chaque personne est une île, on ne sait pas pourquoi elle est là, elle est au milieu de nowhere, seule, et que des gens courageux qui portent. Et c'est vrai que quand on vient aux Seychelles, on est fasciné par ça. Il y a des gens qui portent tout partout, on ne sait pas pourquoi, mais c'est comme ça. Mon tre apresye akoz mon antre de zenn artis ki pe met en pe lanfaz dan lar Sesel. Vwar li pli monte, en pe pli mye. Bon, i pa parey bann lezot art ki si nou trouve, e sa en lot kalite keksoz ki tre enportan. Legzibisyon pou reste ouver pandan en mwan.